Jutarnje pozdrave šaljem vam iz kuhinje. Možda nije prostorija u kojoj želite biti već ovako rano ujutro, ali ja uvijek kažem, dobra organizacija je pola zdrave prehrane. Jer ako vas ja inspiriram ovako rano, možete napraviti sve radnje kako bi ovo jelo koje sam ja napravila, napravili vi u svojoj kuhinji. Grah je jedan od omiljenih jela, ali kad god mi padne na pamet da bi ga mogla skuhati, sjetim se kako ga nisam stavila večer prije namakati i da nemam cijelo jutro za nakuhavanje. Zato ću vam dati ideju kako napraviti jedan brzinski, a vjerujte mi, jednako ukusan grah. Već sam rekla da ću raditi brzinski grah, koristit ću onaj iz konzerve, ali svejedno mi super dođe ovo višenamjensko kuhalo za brzo dinstanje povrća. Na malo maslinovog ulja dinstat ću luk, mrkvu i celer i dodajem mirišljavu crvenu papriku. Dodajem lovorov list, dovoljno rano da pusti aromu i stavit ću 2 konzerve crvenog graha. Crveni grah vam ima najviše antioksidansa od svih mahunarki, a ovo je brašnasti lagane konzistencije i odličan izvor željeza i folne kiseline. Uljevam vodu i dodajem koncentrat rajčice biopodrijetla. Malo soli i papra, nek se grah poveže, za to vrijeme napravit ću pešt, odnosno pastu od peršina, češnjaka i pancete. Ovo su posljednja krčkanja jer grah je gotov, pešt se lijepo povezao, a ja ću još skuhati tjesteninu, koristim onu od pira, tako da će ovo biti pravi dječji pašta fažol. I uz grah će odlično ići jedan pravi sezonski desert od jabuka. Jabuke su iznimno zdrave i malo kalorične, a takav će biti i ovaj desert. Od jabuka, pravog kremastog grčkog jogurta i karamele. Prvi korak, pirjanje jabuka na maslacu. Koristim ovaj koji je primamljivo žute boje i napravljen je od mlijeka s hrvatskih farmi. Bacujem jabuke. Već miriši. Dodajem cimet, začin koji je iznimno mirišljav i zdrav. Dodajem bourbon vaniliju i malo smeđeg nerafiniranog šećera od šećerne trske. Volim deserte s grčkim jogurtom jer su zdravi, malo kalorični, a opet imaju okus deserta. Na vrh stavljam malo karamela. Pravi jesenski desert, mirišljav, slastan, a iznimno jednostavan za napraviti.